Pamiarsa, ring sajeroning nincapang pengelolaan luu ring TPA Mandung, Desa Sembung Gede, Kecamatan Kerambitan, Pemerintah Kabupaten Tabanan ngelintangin Dinas Lingkungan Hidup utawi DLH sayan nincapang pengoperasian kalih alat berat, mesin ekskavator miwah mesin buldoser. Dadosnyane rauh mangkin TPA Mandung madue lelima unit alat berat sane sayaga anggen ngwantu kawentenan luune. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Tabanan, Gusti Putu Ekayana maosang, kawewehin kalih alat berat ring TPA Mandung pinaka silih tunggil cihna rasa urati Bupati Tabanan ngeninin pengelola lulu. Ritatkala Tabanan nampenin darurat sampah ring panguntat warsa 2022 sane lintang, kauningin pikobet inucap saking luu sane kakirim durung mapilah, indike inucap sayan ngaonang santukan TPA Mandung sampun penuh tur kawentenan alat berat sering rusak. Asapunika taler kawentenan tempat pembuangan sementara ring Tabanan inucap taler ngawinang kawentenan kahanan kota kumuh malarapan pawewehan kalih alat berat sane mapangarga 3 miliar punika. Rauh mangkin TPA Mandung dadosnyane madue lelima alat berat sane sayaga ngwantu, inggihan kawentenannyane kalih unit mesin ekskavator, kalih unit mesin buldoser miwah siki unit mesin doser. Lianan punika kalih unit alat berat sane tiosan ring TPA inggih punika mesin ekskavator miwah mesin buldoser sane sampun rusak. Ngeninin pengelolaan luu ring Tabanan, galah pungkuran paiketan dane ngrincikang inovasi anyar nglintangin program Tabanan Jagat Kerti utawi Tabanan antuk ngraksa palemahan silih tunggilnyane indik luu. Program puniki nguduhang desa mangdane ngelola swakelola luu tur selanturnyane pacang kasokong malarapan peraturan bupati sane rauh mangkin kantun maproses ring baga hukum. Dane ngaptiang krama miwah desa adat sida nguah pikayunan yening luu inucap wantah pinaka amongan samian angga tur kakelola olih krama antuk mandiri saking sumber. Pamargi inucap anut adung sareng peraturan gubernur tentang pengelolaan sampah berbasis sumber program Tabanan Jagat Kerti sane kamedalang tur kauji publik ring sawatara desa ring Tabanan. Program inucap pacang kamedalang ring warsa 2024, sinarengan sareng embasnyane Perbup sane kantun maproses. Rauh mangkin wenten 133 desa ring Tabanan, 127 desa sampun swakelola penanganan sampah, raris malih nem desa kantun layanan DLH, patpat ring Kecamatan Tabanan miwah kalih ring Kecamatan Kediri. Bisnis Bali nguningayang.